Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Czemu, okrutny Herodzie, lękiem Cię Chrystus napełnia? On ziemskiej władzy nie pragnie, dając królestwo wieczyste. Mędrcy dążyli za gwiazdą, która im drogę wskazała. Światła w jej blasku szukając, Boga wyznali darami. Stanął niewinny baranek w nurtach czystego strumienia. Sam będąc wolny od grzechu, zgładził go nas obmywając. Nowy to cud jego mocy. W stągwiach czerwieni się woda, która przelana w puchary, winem wybornym się stała. Bądź pochwalony na wieki, Jezus Twym Ojcem i Duchem, Ty, który wszystkim narodom siebie objawiasz w jasności. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani. Ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy. Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. Wróć, duszo moja, do swego spokoju, bo Pan dobro Ci wyświadczył. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana, w krainie żyjących. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uchroń, Panie, moją duszę od śmierci, a nogi od upadku. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Wznoszę swe oczy ku górom, skąd nadejść ma dla mnie pomoc? Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli, by potknęła się Twa noga, ani się nie zdrzemnie ten, który Ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan Ciebie strzeże, jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. We dnie nie porazi Cię słońce, ani księżyc wśród nocy. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Bóg jest światłością i nie ma w Nim żadnej ciemności. Jeśli chodzimy w światłości, tak jak On sam trwa w świetle, wtedy jesteśmy we wspólnocie jedni z drugimi. A krew Jezusa, Jego Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy nam je odpuści i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy obrońcę wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego.
On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus jest ofiarą przebłagalną za grzechy całego świata. Chrystus udzielił nam swoją boską wszechmocą tego wszystkiego, co się odnosi do życia i pobożności przez poznanie tego, który powołał nas swoją chwałą i doskonałością. Przez nie zostały nam udzielone drogocenne i największe obietnice, abyście się przez nie stali uczestnikami boskiej natury, gdy już wyrwaliście się z zepsucia wynikającego z pożądliwości na świecie. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Wysławiać go będą wszystkie narody, wszystkie ludy ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławione w nim będą wszystkie ludy ziemi. Ogromna radość mędrców ogarnęła, gdy ujrzeli gwiazdę. Weszli do domu i ofiarowali Panu złoto, kadzidło i mirrę. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ogromna radość mędrców ogarnęła, gdy ujrzeli gwiazdę. Weszli do domu i ofiarowali Panu złoto, kadzidło i mirrę. Niech będzie uwielbiony nasz Pan, Jezus Chrystus, bo nawiedził i oświecił tych, którzy mieszkają w mroku i cieniu śmierci. Ze szczerą pobożnością wołajmy do Niego. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty przychodząc na ziemię powołałeś do życia swoje ciało, którym jest Kościół. Spraw, aby on wzrastał w miłości. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, w Twoich rękach są losy świata. Niech narody i ci, którzy nimi rządzą, uznają Twą królewską władzę. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty przez swe wcielenie stałeś się wiecznym kapłanem. Niech kapłani będą wiernymi sługami Twego dzieła odkupienia. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty w łonie Maryi Dziewicy połączyłeś mistyczną więzią ludzką i boską naturę. Błogosław dziewicom, które poświęciły się Tobie, niebiańskiemu oblubieńcowi. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Panie, Ty przyjmując nasze śmiertelne ciało, zniweczyłeś śmierć, której nie stworzyłeś. Przeprowadź zmarłych ze śmierci do życia wiecznego. Chryste, Tyś słońcem, które nas oświeca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, niech blask Twojej chwały oświeci nasze serca, abyśmy mogli przez ciemności tego świata dojść do krainy wiecznej światłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.